Kutiko sanak andak ka pakan, kain bali bulanak bali, kain panjang bali dahulu. Jikok sanak andak bajalan, kawan cari dunsanak cari, induak samang cari dahulu. Tadiang ko nan dikilek, tamano nyo mato, tamano nyo na pungguang ah, lah samo nyo. Amun lokat tak do urang jantan siko lah. Nah, amu dia. Payah dia mangilu tak kakonyo. Ini kalau kurang jantan, Bang. Yo, bak apo, apo, ha? Tamano nyo mato, tamano pungguang, ha? Sajak tadi ngilu, tado nggak 2 jam agaknyo. Lah gagu luak deh, so. Ha, pobik lah mamilih-milih lo. Tadi apo gak tu? Ah, dek gulai gilo, gulai-gulai cebodak agaknyo. Wah, cebodak banyak ko lah 3 hari ko makan. Yo, pandai cari ikan dek ka Singamo tu nah. Jon, dia dak pandai manjalo takawang tu. Eh, kangkang lo tironyo. Dak dia pandai manjalo. Mamancing ugai lai kan pai ka Batang Sanaman. Ah, salah tajam-tajam lagi dulu. Oh, wik ah. Nama ini dek, ai, kok jadi ko ulai lai. Dongok ko nyo, ha. Ah, tu lah tajam lajang tu, jan ilang lo ke kojo tu, eh. Ha, lagi imbau, eh. Bang, coklat mesin, kawan, daun tu cuma kalah lobek. Oh, banyak sombong deh. Beli kito tanam lah do ketek. Oh, basantai-santai bantuak urang ilang oke je. Kan lah tajam ladiang tu tu. Ah, ka patali lai laku tu dulu. Ai ko, lai dak bongi mah ko. Jangan bongi gitu. Ko, main satobang-tobang jo nyo mah. Yo, kan ditanyo kinyo kini nyo tak ka mano-mano lagi. Sapo nanam ko? Mananam, ayek nanam sairu. Abulan. Alih ayek dah lah. Ini lama, ancak lo kayu mananam. Yo. Ajan den dicancang ai tu, buah. Idak, beko kito urang lo, babongi-bongi, ah, kito urang lo. Yalah, kali ayek mo. Ah, bacucu coklat mo nyo. Alek lok mo, jan sampai tajatuah lo. Dak. Jando lo, ambo sudah ko dek, Bu. Ayo, ambo lah do kenek siko mah. Ai. Iyo, ka bacucu coklat kan. Wah. Ah, dado awak ancak-ancak. Tu coklat dah somak deh, somak banyak doh. Aku lihat yang batutu. Ha. Oh iya. Batutu. Panjek munyi. Kamu jak di bawah je, takah ko. Ha. Somak ah. Manam lado kenek. Sampai ka nomu. Adek, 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 adek. Ha. Rancak lado kenek ditanam. Mamakan lado, wah. Wah. Wah, coklat. Dak bawa mangacik lo. Tapi babuah makan dek tu, Pak. Ha, mati pun lai jo. Urang lado di bawah. Wah, ha, banyak lado kenek buah. Mudah babuah dek coklatnyo. Eh, kato urang kolak mah apo ni tobang dek mondo? Coklat mah, ye. Tuh. Kok tobang coklat, sapo nyuruah nobang coklat? Pandai-pandai je mondo nobang coklat, ye. Pulang dulu. Apo yang punyo apo dah tatobang? Ini dah mananam lado. Buah lado tak babuah doh. Coklat laki dek ando. Kecek ando ka ye. Eh. Sok mu turun di ye. Labiah coklat wak ni. Eh. Yo lado ko. Wak panjek lai, dak mau turun dia. Sapo bantu lagi bondo siko bonyo? Dak kan turun doh. Dalam lado, ambo. Ha. Coklat dak baraso doh. Lai imbo dek Pak Kang nak. Tu dak kan turun doh. Eh, coklat ni babuah dimakan dek tupai. Dak mau turun dia. Eh, habis siko, pandai. Wah. Habis motor. Motor nak pandai nak motor. Ha. Eh. Tunggu motor dulu. Ni dia. Oh, tenang, nanti pulang deh, ya. Ah, mana pi? Boleh, bro. Udah. Aduh. Aduh, dia. Alah, ya, Bang, turun lah, Bang. Eh, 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 koma deh. Ah, oh iya. Ndak diunggur ndak, Andi? Turun, turun, alah, ya, Bang. Astagfirullah. Dak kan turun gini, dah? Boleh awak tak bakolak lando, weh. Dak kan? Dak kan nanti turun gini. Dak, dak mau turun dia. Habis tu keluar dia, nyawa mati ko. Ndak dia. Ini nak konjo. Wah, nah, ini, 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 ini. Korek kalian. Bantu api. Woi, tenang ni katonyo. Ah, dak bu takak. Oh, iya, iya. Woi. Itu dia, iya. Iya, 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 iya. Apa bunyi? Woi. Ndak. Bapo? Deh, deh, kuat, deh. Bantu. Kamu dia. Turun kalian dah. Bapo? Iya, iya, iya. Ah. Woi. Tadi kami itu dulu. Eh, dak tolok dah api tu. Ndak dipanggang ke dia ndak? Woi. Woi, eh. Ndak kan turun. Turun lah. Turun lah. Ni ndak ado siko. Yang bini coklat ni, Bang. Makan di kupai. Kamu dia. Bantuak. Mati kau mana kena melabinya. Ha. Woi, api bantuak. Apa dah api? Kayak bunuh kami yo. Ya, sok turun aja dia. Ha. Lagi api turun. Ah, kayak bunuh kami. Kena saya gini. Turun lah. Mati kau nang. Ya, padianyo lah, ko lah dong ka tanyanyo deh coklat pito, babuah dimakan dek tupai. Dak ado ko doh. Ya, ha? Giging doh, ya lah, dia bantu lai. Ha, beko hampir sudah, Bang. Main kengkeng. Malawan aja. Ha. Ai. Eh, apa dah? Konsep. Ha. Ya, ya, malawan aja. Ha. Ya. Eh, bantu. Dak ka turun, ya? Eh, turun. Dak ka turun anda. Eh, ni dak turun, dah pi lah. Bantu. Bantu ko. Ha. Jujur agak ko, ah. Nak kayek tu. Yo, ni awak berdua tadi, eh. Eh, awak berdua tadi, yo, lari turun, eh. Turun dah. Turun dah. Turun dah lu. Ah, apa nak pikul lai? Turun dah. Kan kau coklat dah, ha. Turun dah lu. Kamu dia. Ha. Ha. Api-api dia. Bantu. Ha, bantu. Togak lah ye tu. Daun. Nak limpo ye dek buah. Ah, sini corona urang api, eh. Ah, letan kuang. Ah, ada nak ajar. Lawan ye. Galang-galang lah. Kakak ni baru ye. Yang jorok ni. Alah, saya ingin Tadi kau putui. Kau ye nak. Tak ada kau ye. Pulang, ha. Tak ada nak. Wah, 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 nak makan lado coklat hitamnyo. Barapi kini, ha. Ah, turun lah, Ndo, lai. Turun lah, Ndo, lai. Ah, turun lu. Mondo lu. Ah, tu. Abih coklat dek Mondo, Mondo turun lu. Agak channel nyo. Yo. Entah, Bang, barapi coklat deh, yang ini ya. Adekku. Ha. Ah, api, bah. Ah, turun ye, ye. Turun nak lai. Babi model ko mondo baru ni, ye. Iko lado ancak-ancak buah, ye. Coklat tak ado baraso doh. Sesekali lewat buah dia. Nampak dek ye tu, ha? Ancak-ancak lado buah. Ye, lai, sesekali lewat buah tu. Ya, bapun ye tu. Ya, padian je lah, nan lado, lado, nan coklat, coklat. Tanam je lah dibuat. Makan kito coklat, dimakan dek tupai. Somuik banyak lo. Kan nak batobang, batutu, bangken daun ni. Ya, model ko mano geli je nak katolok dek den tu. Dia kadang bagedang-gedang dek. Model ko mano. Lah, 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 ya. Malah, kosong laceng kalu. Ini mondo baru dia. Dak ado tu. No. Tabang-tabang ah. Mondo manabang diangkek dek mondo. Ambo ni, ah, bang, iyan lai. Takkan mungkin, takkan mungkin Buk Ma mangkek doh. Ah, tu lado ni ancak-ancak buah. Aia tantu apo coklat antah batanam. Dak mamakan ni coklat doh. Lado suok babuah mamakan macam. Banyak buah ko. Babuah ni sakali eh. Rancak, siko tanam apo? Apo ndak nyo yek lai tu? Cuma doang nak mangkek sagok yek. Cuma doang mangkek sagok yek. Iko tu malah-malah disuruah neh, yo dek aku tu. Yo, apo nyo yek tu? Ilang oke yek. Yo, apo lah duke ni, lebih banyak buah. Yo, kalau apo, yang sabuik di siko ke yo dai. Yang coklat tu ditutup. Lah kolam dek ayek, dak do. Komui banyak ko dek. Kalau banyak daun buah dak do. Nampak dek golok. Kuah lah doa ancak-ancak, banyak buah. Ini tambah sini, coklat ko. Sudah ko, ko kan lah bagi moon namonyo. Yo. Asa sudah ko, ko apo ka ditutuah, sobuik. Sobuik ka ayek. Sobuik ayek mananam ko. Dek mano ka tantu dek. Yo, nyo tadi tabang lah nyo. Ah, dek tu, itu lo, sobuik lo. Ah, nyo ko batutuah tu. Bongi lo Tommy dia. Yo, jawab yo sako. Iko ditubian buah kacau dek nyo yek tu. Eh, tu samo ndak melon wak dia. Kok jatuah kini kok patah tadi, dia kan lah payah je den dek. Api ti nan ado je nan api. Dia buat bikon dia, lah tangkuang sang, batang coklat putuih dia nyo, Mbok. Aku ha, lah api ko lah mulai duit ha, lah godang dia. Kok lamo api dek ciek lah, ungguak-ungguak tu kan diabih ni kan nangkik awak esok. Awak nyo le ka mapo, ka mananam lado di bawah ko, eh. Coklat ko dak ado doh. Kok lamo rancak suok, ha. Babuah, patuik babuah, dimakan dek tupai dak baraso doh. Yang dek, tu jadi yang tanyo, tanyo ka si Nur, sobuik. Inyo tabang lah tadi, dak ka kami ayek tadi. Yo, si Nur tu yo ka bitu je, nyo nak, nak lo biak, dek ka tangkuak. Malawan ayek. Jan galang-galang jo. Jadi galang jo ni, bialah. Kau kan dia tanam apo? Tak tanam lah ado urang tu. Lah dia nanam. Lah dia bosian lah, lah dia bosian lah. Yo. Kamu bantuak ko dia. Jikok sanak andak ka pakan, kain bali bulanak bali, kain panjang bali dahulu. Jikok sanak andak bajalan, kawan cari dunsanak cari, induak samang cari dahulu. Bagurau kito sambia basaluang, kok tasabuik usahlah bangi. Rang rantau silolah kampuang, ranah Minang salalu mananti.